Aiyó sai, aijja 17 tarikor Ar Vision dusára hissár hóboror surhi ókkol. Aam manúic mara zadde larái arjan bon goríbar aros Chin Human Rights Organizationor. Bidecór hóboror surhi. Korona vairas loi entekal óiye Iranor órottokar dórmi lidar. Naijeriyat gésor bom fúçi homot 17 zon aam maincór moot. Hóboror húlasa. Bormar morkozi militari adde Mog átiyar dóijje de dhái er mazé gelde háftar lóti larái bari giyói de híbat Arkanor bodhar asé de Chin stetot ódor bare larái soille de e thaimot Bormar militari ókkole helikoptar loi aam maincóre hámela goijje de híbat homot 20 zonor uore manúic mara zai, azaror uore manúic begór ówa foijje de asé. Bormar militari ókkole koum forokor sáte larái soler de híbat háwai hámela ókkol gorí aam manúic mari féladde híane nuwa ocánti toiyar gorí Chin stetor Human Rights Organizatione murhai ocánti zahér gorí aam manúic mara bon goríbolla morkozi hókumotore aros goijje. Gelde 14 tarik adde 15 tarik Chin stetor Palowa townot larái soille de híbat Bormar militari ókkole háwai hámela solai 21 zon aam manúic mari félai azaror uore aam manúic begór goijje de asé. Héndilla soledde macór 3 tarik adde 9 tarikká yó Bormar militari ókkole bom mari 2000or uore manúic begór gorí homot 37 zon manúic gail goijje buli The Chin Human Rights Organizationor torfóttu hoiyé. Héndilla Chin stetor Palowa townot larái soledde hín baade yó Arkanor Cokto, Fattor Killa adde Mimbiyat larái soledde hínor zoriya aam manúic mara zadde adde begór ówa forat asé buli hoiyé. Korona vairas óde Covid-19 duniyair agagura sórai foijje de híba loi azar azar manúic mara zadde adde lakor uore manúic biyaram foredde híbat siyasotdar loi uddúa mochúr hásti ókkol biyaram forat asé. Covid-19 fura duniyair agagura 150 foijjonto decót sórai foijje de héçe bútottu hoyekkán decóre bicí agát goijje de héçe bútore Irano asé. Iranot yar 2 din age Iranor dórmi lidar Ayatullah Hashim korona vairas loi biyaram foijje de híba 2 dinor matát gelde hailla entekal óigiyoi buli Iranor TV ttu hoiyé. Iranot korona vairas loi 23 zon foijjonto MP ókkol biyaram foijje de hín baade yó 12 zon Iranor órottokar siyasotdar ókkol biyaram foijje de hítarar bútottu kessúre daba goille yó ar hodúnore alok gorí raikké buli hoiyé. Gelde 24 góntar bútore Iranot Covid-19 biyaram loi 129 zon manúic mara giyé de hín loi uddúa kula hale 853 zon manúic mara zai, 14,000 manúic biyaram foijje buli yó hoiyé. Héndilla korona vairas óde Covid-19 loi fura duniyair agagura dhoóñr siyasotdar loi uddúa mochúr hásti ókkolo biyaram foijje de hítarare dabai gorédde adde alok gorí raikké de asé. Gelde hailla cómbar din Amerikaye korona vairasor test o foila veksin tarár hámela ókkolor loi cúru goijje buli Amerikar officially hoiyé. Naijeriyar rajdánot gésor faifor lain uggúa fúñçi zai dozonor uore manúic mara giyé buli Naijeriyar hókumotor torfóttu hoiyé. Afrika mullukor Naijeriyar códorir rajdán Lagosot gésor faifor lain uggúa fúñçi zai dozonor uore manúic mara giyé buli Naijeriyar hókumotor torfóttu hoiyé. Gésor faifor lainot trake laha maronor zoriya fúañti fúañti oin dóri cótor uore gór furi zai homot 17 zon manúic mora lot faiyé buli Naijeriyar National Emergency Management Agencyr hotá hoibar ejazot asé de Ibrahime hoiyé. 17 zon manúic mora tuai lot faiyé dé híin baade yó aró 12 zon mora ókkol asé dé híinoré lattát tuat roiyé buli Naijeriyar Red Crossor officially hoiyé. Gesor faifor lain fúçi hádesa óiye dé híanor zoriya 100-or uore gór furi zai hoyek dozen manúic mara giyé dé hítarar femilir perecanir fúañti perecanit híssa lor buli Naijeriyar President Muhammadu Buhariye boyannoma niyolai hoiyé. Aijjar hás hóbor óiye dé ettúr, ar Vision soiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.